Ja, zakaj si stisnil? Ne smeš stiskati. Stisnil si. Pohranljivo je. Pa ne ti nič čekaj. Malo desen drsne, ko spusti. In tako naprej in hodim lahko dol v prepad. Pravokotno na steno. Ker se držim z nogami. Kaj? Kako pa priješ sedaj gor, ko ti vrvi, manjka pa je že polovica dol. A tako? Hrbtno dol pa tako gor noge. Ja. A tako? Ja. Da boš preko pa se da priježeš. A tako? Pa se v glavo nadariš. A tako? Prvi deblo. Vrat. Mi gremo na Survivor, si znanje pridobi, da bomo našli v naravi, če bi se zgubil. Mi gremo na Survivor, si bomo spoznali, kako si bomo v vaku posteljo postali. Mi gremo na Survivor, ki Laris bo učil, kako se strela z lokom in žanček in gobi. To se ne spesti. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Še enkrat. 3, 4, zdaj. Pravljeni. 3, 4 in 1, 2, 3. Sever! Sever! Jug! Ja, dej, kam boš gledal? Dale, Anžeja. No, pet, Anžej. Anžej, ti si ljubaj. Anžej, zločeš. Oba dva. Bor, ti si tu. Ja greš. Bor, ti si prvi. Šhod! Na blazino si je. Tristan. Pa on je tudi na blazino stopil. Brisače. Pač na brisače. Kdo je stopil? Pridi. Kar za mano. Če stopiš na brisačo, se kar sam izloči. Zahod! Gremo dol s kapčo. Ja? Pa ti. Ti pa zadnji. Vsi jeste. Ok, ne vama bo. Vsi, ki ste trzali, pojmo. Ven, vsi ven. Punci. Oziroma, če že kdo sliši tisto, kar je že rekel nekdo, torej, če sem jaz rekel recimo riba, pa nekdo reče riba, že pred mano, a ne? Izpada. Kata. Zebra. Zebra? Mačka. Mačka. Pes. Pes. A če rečeš Ne ve, kako? zebra. Zebra je že bila. Opica. Počepni. Počepneš. Zebra. Opice so. Opica. Kača. Kača. Lev. Lev. Aligator. Aligator. Močerat. Čerat. Slovenska ribica. Črna človeška ribica. Medved. Krava. Vik. Kameleon. Kameleon. Papagaj. Kokar španel. Zajc. Zajc. Papiga. Papiga. Polarni medved. Papiga je že bila. Polarni medved. Papiga je že bila, ne? Ne, opica je bila. Jaz sem rekla papiga. Ja. Ne, on... Papiga je že bila, vse. Kaj je rekla? Ja, ni bil pogaj. A ste rekli papiga ali pa? Ne? Kaj si rekla? Ja, okej. A velja, če rečem črn. Dobro. V redu? Polarni medved. Hit. Bik. Jelen. Bek je že...